Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Вести» интервью кӑларӑм. Пирӗн студире паян Чӑваш патшалӑх истори архивӗн ертӳҫи Галина Ертмакова тата хальхи вӑхӑт истори архивӗн пай пуҫлӑхӗ Александр Максимов. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Александр Петрович, ку эрнере хальхи самана историйӗн архивӗ 85-мӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илет. Ҫавӑнпа та сире малтанах ҫак уявпа саламлатӑп. Тавах. 85 ҫул нумай та мар пек, ҫав вӑхӑтрах сахал та мар. Хӑвӑр архив ӗҫӗпе пире паллаштарӑр-ха. Малтанлӑха каласа хӑварас килет ӗнтӗ хамӑр архивӑн историйӗ пирки. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗ вӑл 1935 ҫулта пуҫланса кайнӑ, ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӑна пуҫарса яраканни ӗнтӗ Чӑваш парти Чӑваш обкомӗ пулнӑ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче хушу кӑларать, хӑшне пула парти архивӗ пуҫарӑнса каять. Эпир малтан парти архивӗ пулнӑ, 1935 ҫултанпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Малтанлӑха архив парти тата комсомол докуменчӗсене упрама йышӑннӑ пулнӑ. Кайран вара 1990 ҫулсенче ҫӗршывра самана ылмашӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн архив та урӑхла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтран вӑл тӗрлӗ обществӑлла организацисен докуменчӗсене упрама йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет, 1996 ҫултанпа пуҫласа пирӗн архив тӗрлӗ паллӑ ҫынсен докуменчӗсене упрама тытӑнать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ 2004 ҫултанпа каласа хӑвармалла архив Чӑваш Республикин хальхи историн патшалӑх архивӗ ятне илет. Тата здани пирки пӗр-ик сӑмах калас килет. 1975 ҫулччен пирӗн архивӗн хӑйӗн ҫурчӗ пулман. Ҫавнашкал ӗнтӗ самант вӑл йывӑрлӑхсем кӳнӗ, документсене упрама кансӗрлӗхсем тупӑнсах пынӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ парти обкомӗ хушӑвӗ пулнипе пирӗн парти архивӗ валли 1975 ҫулта ҫурт ӑсталаса парать. Ҫавна пула ӗнтӗ пирӗн архивӑн ҫав вӑхӑтран пуҫласа хальхи вӑхӑтчен пурӗ пӗрле ултӑ хранилище. Пур ҫав хранилищинче пурӗ пӗрле 4000 ытла фонд, хӑшӗсенче 800 000 ытла документ упранать. Ҫав документсем вӗсем ытларах Чӑваш автономийӗ йӗркеленсе кайнӑранпа пуҫласа 1920 ҫултан пуҫланса ҫак паянхи кунсене уҫса паракан документсем тесе каламалла. Кунта ӗнтӗ парти тата комсомол докуменчӗсем упранаҫҫӗ. Эп каланӑ тӑрӑх, тӗрлӗ обществӑлла организацисен, ытти организацисен докуменчӗсем, парти докуменчӗсем. Унсӑр пуҫне хальхи влаҫ докуменчӗсем упранаҫ, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн докуменчӗсем, Министрсен Кабинечӗн докуменчӗсем, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ докуменчӗсем, тӗрлӗ министерствӑсен докуменчӗсем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӗрлӗ паллӑ ҫынсен докуменчӗсем те пирӗн упранаҫҫӗ. Ҫак паянхи кунпа шутлас пулсан ӗнтӗ пирӗн пурӗпӗрле 70 ытла тӗрлӗ паллӑ ҫынсен фончӗсем упранаҫ. Хӑшӗсем хушшинче Андрей Григорьевич Николаев паллӑ пирӗн ентеш, космонавтӑн докуменчӗсем, паллӑ ӳнерҫӗсен, акционистсен докуменчӗсем, ӳнерҫӗ Ефимова, унсӑр пуҫне архитекторсен, видеонистсен докуменчӗсем тата ытти паллӑ ҫынсен докуменчӗсем те пирӗн упранаҫҫӗ. Юлашки фондсенчен пӗри хӑшӗ пирӗн архива килчӗ. Вӑл паллӑ ӳнерҫӗ, геральдист, медальер Элли Юрьевӑн докуменчӗсем пирӗн патна архива упранма куҫрӗҫ. Пирӗн коллективра пурпӗрле 40 ытла ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Светлана Александровна Казеева ертсе пырать. Архив юлашки вӑхӑтсенче нумай тума пултарайрӗ. Архивра ремонтсем те иртрӗҫ, юсав ӗҫӗсем, тӗрлӗ ытти ӗҫсем те пыраҫҫӗ ӗнтӗ, нумайран нумай документсем йышӑнас енӗпе ӗҫсем майлашӑнса пыраҫҫӗ. Тата ытти ҫав пек пысӑк калӑпӑшлӑ ыйтусем те пурнӑҫланса пыраҫҫӗ пирӗн архивра. Халӗ Галина Васильевна сирӗн ӗҫ пирки калаҫӑпӑр. Истори архивӗ республикӑри чи аслӑ тата чи пуян архив. Аваллӑха упранипе пӗрлех калама ҫук пысӑк ӗҫсем туса пыратӑр. Ҫав ӗҫсемпе пире паллаштарӑр-ха. Чӑн малтанах манӑн хамӑр ӗҫтешсене саламлас килет ҫак юбилей ячӗпе. Чӑнах та ҫак архивра паян кӑна ӗҫлекеннисене мар, вӗсем ветерансем питӗ нумай. Пире валли темелле ӗнтӗ, халӑх валли упраса хӑварнӑ документсене чӑнах та ҫак ветерансем тунӑ. Тата пирӗн киностуди тетпӗр ӗнтӗ, электронный, электронный документсем пуҫтаракан архив те-ха ӗнтӗ вӑл. Чӑваш киностудине унта уҫрӗҫ. Архив тесен пурте пӗлмелле ӗнтӗ, архивра документсем упраҫ тата унта справкӑсем параҫ темелле. Пирӗн тӗп тӗллев те ӗнтӗ вӑл лайӑх упраса хӑварса ҫынсем усӑ курма пултарччӑр темелле. Но анчах та ҫак виҫӗ архив. тӗрлӗ майлӑ, тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Патшалӑх истори архивне илсен, чӑнах та кунта пирӗн миллион та 300 пин документ упранать. Документ ӗнтӗ вӑл единица хранения тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ вӑл 2004 ҫулта истори патшалӑх архивӗ туса хучӗҫ. Документсем пирӗн 1629 ҫултанпа упранаҫҫӗ. Республика шайӗнче тӗрлӗ мероприятисем, ӗнтӗ уявсем тумалла пулсан тӳрех ӗнтӗ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ ҫак мероприятисене тума тесе ӗнтӗ документсем. Тата пирӗн районта 25 архив пур, муниципальный архив тетпӗр ӗнтӗ. Культура министерствинче пирӗн сектор пур, пире ертсе пыраканни. Ҫав методика ӗҫӗсене ӗнтӗ, наука ӗҫӗсене эпир муниципальный архивсене пулӑшса пыратпӑр. Ҫак тӗллевпе архивсем хушшинче пайласа илтӗмӗр те мӗнле вопроссем пулаҫҫӗ районсенче, вара ҫавӑн пек кайса пулӑшса парать. Ытти калӑпӑр Патӑрьел районне кайнӑ пулсан ҫак ҫывӑхри районсенчи ӗнтӗ архив ӗҫченӗсем пурте ҫанта пуҫтарӑнса вӗренеҫҫӗ. Ку питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Кӑна ытти регионсем те пиртен вӗренчӗҫ тесе хамӑр та ҫынсенчен вӗренсе пыратпӑр. Тата иртнӗ ҫул эпир Шупашкар 550 ҫул тултарнине кӗтсе илсе ӗнтӗ хатӗрленсе ирттертӗмӗр. Кӑҫал ҫулталӑкӗпех пирӗн республика 100 ҫул тултарнине чӑнах та эпир ӗнтӗ тӑватӑ-пилӗк ҫул малтан хатӗрлене пуҫланӑ. Пире ӗнтӗ Росархив та пулӑшрӗ. Ӗлӗкхи хутсен архивӗ ӗнтӗ вӑл шутланать. 100 ҫул хушши кӑна мар ӗнтӗ республикӑн виха малтан та хӑйӗн историйӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫак федеральный архивсенчен эпир документсем илсе паянхи кун кӗнеке-альбом кӑларатпӑр. Кунта республика историпе ҫыхӑннӑ документсем, 100 документ кӑтартса парасшӑн. Вӗсене мӗнле ҫырнӑ, кам ал пуснӑ. Ну, истори докуменчӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫаксем пурте ҫак кӗнекере вырӑн тупнӑ. Тата Ҫӗнтерӳн 75 ҫулхи юбилейне ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех темелле ӗнтӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Пирӗн ҫав архив тесе кӑна мар ӗнтӗ, ну, ҫак архивсем пурте пӗрле тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксем вӗренсе пыраҫ специалистсенчен. Пирӗн ҫав пек пайлашу, харкашу ун пекки курман та, ан та пултӑр ӗнтӗ архивсем хушшинче. Ҫамрӑксем тата ӑслӑрах, вӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене эпир пӗрле туса ирттеретпӗр. Ҫав ӗнтӗ эпир тыл ветеранӗсене ҫырса ҫак документсене упраса хӑварасшӑн электронный издани туса кӑларнӑ ӗнтӗ эпир ӑна. Ку ӗҫе тата та малалла тӑсӑпӑр-ха. Ҫавӑн пекех халь архивсем эпир пурте ӗҫлетпӗр. Сӑр хӳтӗлев чикки историйӗпе ӗнтӗ ӑна мӗнле туса тунӑ, мӗнле ӗҫленӗ. Ҫак документсене эпир 300 ытла документ тупса хатӗрленӗ. Мӗнпур архив ҫавӑн пек пӗрле ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗн патӑрта историк архивистсем питӗ нумай. Хамӑр работниксем кӑна илсен, пирӗн Козлов Федор Николаевич Россия шайӗнче иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Лайӑх архивист тесе, чӑн-чӑн лайӑх архивист тесе. Кунта истори справкисем панипе кӑна мар, ҫак документсем усӑ курса эпир кӗнекесем, сборниксем кӑларатпӑр. Унтан виҫ архив та тӑрӑшнипе эпир шухӑшласа пӑхрӑмӑр та пирӗн хамӑрӑн ҫинчен эпир ним те ҫырман. Тӗрлӗ ҫӗрте выступленисем кӑна, ҫавӑнпа эпир архив ӗҫӗ ҫинчен, мӗнле пуҫланса кайни, унӑн историйӗ ҫинчен, ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен виҫӗ томлӑ сборник кӑлартӑмӑр. Кунта ӗнтӗ хамӑрӑн ветерансем мӗнле ӗҫлени вӑл питӗ килӗшнӗ, мӗншӗн тесен миҫе ҫул иртнӗ вот халь ӗнтӗ эпир тепӗр виҫӗ ҫултан 100 ҫул тултармалла. Унта тӗрлӗ ҫынсем ӗҫленӗ, вӗсем хӑйсене кураҫҫӗ, вӗсен ачисем, ачин ачисем кураҫҫӗ. Вӑл питӗ ну, ҫынна хисеплени пулать вӗт-ха тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тӑрӑшсах ҫак кӗнекене кӑлартӑмӑр. Александр Петрович, сирӗн архивра ҫак паллӑ пулӑмсене халалланӑ ӗҫсем мӗнле пулса пыраҫҫӗ? Паллах, ҫак паллӑ пулӑмсене пирӗн архивта ӗнтӗ шута илсе ӗҫлет. Галина Васильевна тӗрӗс каласа хӑварчӗ. Виҫӗ архив пӗрле ӗҫлемесен ҫав пек пысӑк ӗҫсем тӑвӑнса пыраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир пурте канашласа, пӗрле пӗр-пӗрне итлесе, пӗр-пӗрин сӑмахӗсене шута илсе ӗҫлетпӗр. Паллӑ уявсене пула пирӗн архивта темиҫе енпе ӗҫлерӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ ятпа эпир Кӑҫал электронлӑ кӑларӑм хатӗрлерӗмӗр. Чӑваш Ен районӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи ятлӑ. Пурӗпӗрле ҫак кӑларӑма пирӗн ултҫӗр документ, ҫав вӑхӑтри районсен историне уҫса паракан документсем кӗчӗҫ. Ҫакӑ кӑларӑм пирӗн пурӗпӗрле 30 пайран тӑрать. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн Чӑваш Ен 30 районтан тӑнӑ пулнӑ. Эпир ҫав вӑхӑтри район шутне илсе ҫавӑн пек электронлӑ кӑларӑм хатӗрлес тесе шутларӑмӑр. Вӑл эп каланӑ тӑрӑх пӗтӗм вӑрҫӑ вӑхӑтри самантсене уҫса парать ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эпир ҫак ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче акци пуҫарса ятӑмӑр. Халӑх астӑвӑмӗ Ҫӗнтерӗве упрар вӑл ятлӑ. Ҫак акцине пула пирӗн архив кашни вӑрҫӑ ветеранӗн ҫемйинчен документсем пухать. Акцине ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Алексеевич Николаева тата питӗ пысӑк тав калас килет ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл та ҫак акцине хутшӑнчӗ. Вӑл хӑйӗн хӗрачисем видео ҫине ӳкернӗ вӑрҫӑ ветеранӗсен аса илӗвӗсене пирӗн архива упрама пачӗ. Каласа хӑварас килет, ҫак паянхи куна ҫак акцине 20 ытла ҫын хутшӑнчӗ ӗнтӗ, пурпӗрле 30 ытла ҫын докуменчӗсене упрама пачӗҫ. Вӗсем хушшинче ҫырусем, аса илӳсем, сӑнӳкерчӗксем тата ытти-ытти ҫав пек нумай документсем усӑ курма пачӗҫ пурпӗрле 400 ытла документ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине те эпир шута илсе ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ кӑҫал. Ҫак шута илсе пирӗн хамӑр архив тӗрлӗ интернет уҫлӑхӗнчи майсене шута илсе эпир ӗҫлерӗмӗр кӑҫал та. Ҫавна пула ӗнтӗ 100 сӑнӳкерчӗк 100 ҫула ятлӑ эпир кӑларӑм уҫрӑмӑр Инстаграмра. Унсӑр пуҫне тата пирӗн вӑхӑтӗнче Чӑваш автономи тӑхӑрнӑ ҫул тултарнӑ вӑхӑтра пирӗн виҫӗ архив Чӑваш Ен историпе хальхи самант электронлӑ кӑларӑм кӑларнӑ пулнӑ. Ҫав кӑларӑма эпир малалла тӑсрӑмӑр. Ытти архивсене пула ӗнтӗ вӑл ӗҫ татах та малалла тӑсӑлма пултарайрӗ, мӗншӗн тесен эпир ытти архивсенчен те хамӑр архиври документсене те усӑ куртӑмӑр. Ҫак ӗҫе пула эпир 2010 ҫултан пуҫласа 2020 ҫул пуҫламӑшӗнчи тӗрлӗ истори тапхӑрӗсене уҫса паракан кӑларӑм халӑха кӑтартрӑмӑр темелле. Тата эсир йӑлана кӗнӗ акцисемпе тӗрлӗрен мероприятисене те тытса пыратӑр вӗт халӗ. Архив каҫӗ кӑна мӗне тӑрать, ҫапла вӗт? Чӑнах та, архив каҫӗ тетпӗр. Малтан музейсенче пуҫланса кайрӗ. Кайран вара архивсенче те эпир ҫак ӗҫе тума пуҫларӑмӑр. Халь ӗнтӗ эпир кӑҫал пирӗн улттӑмӗш ҫул иртмеллеччӗ. Кӑҫал май пулмарӗ-ха ӗнтӗ. Ку ӗҫ пурпӗрех малалла тӑсӑласса шансах тӑратӑп, мӗншӗн тесен халӑх питӗ тӗлӗнсе, интересленсе пырса ҫӳрет. Ахаль чухне ӗнтӗ пирӗн патра вулав залне унта ученӑйсем, краеведсем, хамӑр историпе ӗнтӗ хамӑр республика историпе кӑсӑкланакансем килсе ҫӳреҫҫӗ пулсан, ҫак архив каҫӗсенче ӗнтӗ вара унта ҫемйипе килеҫ. Малтанхи ҫул пӗр 20-30 ҫын кӑна килнӗ пулсан, халь пирӗн икҫӗртен те ирте пуҫларӗ ӗнтӗ. Тата пӗр-пӗринчен хамӑр та вӗренсе пыратпӑр. Ку ҫӗнӗлӗх те-ха пирӗншӗн. Ӑмӑрту туса янӑ тенӗ пек ӗнтӗ. Хӑш архив тата ӗнтӗ лайӑх ирттерет ҫак мероприятине тесе кайран ӗнтӗ сӳтсе яватпӑр, кайса куратпӑр ҫак вӑхӑтра. Мӗнле ирттереҫҫӗ-ха тесе ӗнтӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи округра каласа пама ыйтнӑччӗ. Вот ун хыҫҫӑн вара Тутарстанра та, Мари Элта та ирттере пуҫларӗҫ. Ҫак ӗҫе ытти регионсем те туса пыра пуҫларӗҫ. Ҫамрӑксем чӑнах та кунта хӑйсен таланчӗсене те кӑтартаҫ. Кӑна питӗ тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Кашни хӑйӗн ӗҫне лайӑх кӑтартассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, Галина Васильевна тӗрӗс каларӗ. Ҫак пирӗн акцине вӑл пӗтӗм архивсенче иртекен акци пулнӑ. Ҫак акцине пула тӗрлӗ ҫынсен пирӗн архива килсе курас май тупӑнчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫ вӑхӑтӗнче пурин те ун пек май тупӑнмасть. Кун пек эпир каҫ кӳлӗм ҫак акцине ирттернине пула ӗнтӗ ҫынсем ҫемйисемпех килсе ҫӳрерӗҫ. Кашни архива ҫитме тӑрӑшнӑ вӗсем, хӑйсем каласа панӑ тӑрӑх. Ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет, кашни ҫулах архивсем вӗсем тӗрлӗ темӑсемпе ҫак акцине ирттернӗ. Кашни ҫулах ҫӗнӗрен ҫӗнӗлӗх кӑтартас тесе тӑрӑшнӑ ҫынсене. Тӗслӗхрен ӗнтӗ пӗлтӗр пирӗн архив пирки калас пулсан эпир театр темипе ирттертӗмӗр, мӗншӗн тесен пӗлтӗр театр ҫулталӑкӗ пулнӑ. Импровизированный ҫавӑн пек спектакльсем эпир кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак акцисене пула, ҫак ытти ӗҫсене пула архивистсен хӑйсен туйӑмӗсене кӑтартма май пулать. Мӗншӗн тесессӗн ытти ҫынсем шутлама пултараҫҫӗ, архив ӗҫӗ вӑл салхуллӑ ӗҫ тесе калама пултараҫҫӗ. Анчах та шутласа пӑхсан архив ӗҫ вӑл сӗре интереслӗ ӗҫ темелле ӗнтӗ, сӗре кӑсӑклантаракан ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн архивсене пула пирӗн Чӑваш Республикин историйӗ упранса кӑна пымасть, эпир ҫав истори пирки каласа паратпӑр. Ҫав истори ҫинчен каласа паракан документсене эпир халӑхсене кӑтартатпӑр, вӗсене кӑсӑклантарма, вӗсем архивсене килсе ҫӳресе ӗҫлеме тӑрӑшчӑр тесе ҫамек май тупса пама тӑрӑшатпӑр. Ҫапла, ман тата Чӑваш киностудипе электронлӑ документсен патшалӑх архивне тепӗр хут асӑнса хӑварас килет. Вӗсем те ҫак паян асӑннӑ уявсемпе ҫыхӑнтарса кӑна мӗн чухлӗ курӑмлӑ ӗҫ турӗҫ. Кӑштах вӑхӑт иртсен ҫакӑ нимпе танлаштарма ҫук пуянлӑх пулса тӑрӗ. Тавах сире, Галина Васильевна, Александр Петрович, паян пирӗн студи хӑни пулма кӑмӑл тунӑшӑн. Сире куллен туса пыракан пархатарлӑ ӗҫре ӑнӑҫу сунатӑп. Тавах. Тавах сире чӗннӗшӗн. Ҫак саманта усӑ курса ӗнтӗ пирӗн архив юбилейне шута илсе архив ӗҫченӗсене кӑна мар тата ӗҫ ветеранӗсене те ҫитес юбилей ячӗпе саламлас килет. Пурне те вӗсене ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата архив ушкӑнӗпе малашне те ҫак ӗҫсене пархатарлӑ лайӑх туса пыма сунас килет. Эпӗ те ҫавӑн пекех пурне те ӗнтӗ архивра ӗҫлекен ҫынсене те саламласшӑн ҫак юбилее, хамӑр ӗҫтешсен юбилейӗпе пӗрле ӗҫлессе шансах тӑратӑп. Пирӗн хамӑр республикӑпа, республика историпе интересленсе кӑсӑкланакансене ӗнтӗ эпир яланах хатӗр пулӑшма, ҫавна туса пыма пире хамӑр республика пуҫлӑхӗсем те пулӑшса пыраҫҫӗ. Чӑнах та 23-мӗш ҫулта ҫак архива валли тата ҫӗнӗ здани тума планланӑ. Тавах сире. Телекуравҫӑсене аса илтеретӗп, пирӗн студире паян Чӑваш патшалӑх истори архивӗн ертӳҫи Галина Ертмакова тата республикӑн хальхи истори архивӗн пай пуҫлӑхӗ Александр Максимов пулчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.